No, pero tuve mis intenciones. ¿Qué hubiese puesto si lo hubiese hecho? Para que quería quemar lo feo que sucede en el mundo y para pedir buenas ondas para lo que queda del año. Y todos los años, hace por lo menos 10 años que venimos. ¿Tiró algún papelito al fuego? Hoy, esta vez no. Y si lo hubiese hecho, ¿qué hubiese escrito? Que se vaya todo lo malo. ¿Probó algún plato de esta noche? No, todavía no. ¿Va a probar algo? Esperemos que sí. Y por lo menos de 10 años así que vengo. ¿Tiró algún papelito al fuego? Sí, ¿Qué puso en el papelito? y que siga con salud, nada más. Muy bien. ¿En su familia era una tradición la fogata? Sí, tengo los nietos, hijos, todo acá. Yo soy de Francia. ¿Vos? Yo soy de Italia. ¿Qué están haciendo por Argentina? Yo soy de viaje por Argentina hace 7 meses. ¿Por qué motivo viniste? Bueno, para descubrir otra cultura, para descubrir este país que me pareció re lindo y increíble todo eso, así que por eso estoy. ¿La primera vez que ves una fogata, ustedes conocen en su país algo similar? Sí, claro. En Italia es costumbre también de hacer eso, sí. Pero eso es muy impresionante. ¿Sabías que hay que tirar un papelito con deseos, con cosas malas? ¿Qué hubieses tirado vos? Yo no sabía, yo en realidad tiré una raza porque voy a cortar todo, así que fue como, bueno, hace muchos años que tengo una. Dejaste tu recuerdo en la fogata. Exactamente, sí. Sí, un clásico de todas las fiestas que hacemos nosotros. Es un plato principal. ¿Quién las hace? ¿Las abuelas, las mamás? ¿Quiénes son los que tienen el secreto? Marcelino Capetti. La galleta de novio se servía en las fiestas del casamiento. Es una tradición de los gringos y esto conlleva compartir en una mesa grande, como las costumbres que nosotros queremos revalorizar en Colonia Carolla. Y esto es un humilde obsequio que hace el grupo a la comunidad de Colonia Carolla. Está muy rico, está suavecito, tiene las medidas justas de azúcar, de vino, de limón, de canela, de clavo de olor. ¿Quién lo preparó? Yo. ¿Tenemos garantía de calidad? Bueno, sí, lo estuvimos probando mientras lo íbamos haciendo. Tiene más o menos 2 horas de estar revolviéndolo, cosa que el azúcar se disuelve bien, la canela también se disuelve bien y se toma el sabor que tiene que tomar, que es bien suavecito y los sabores equilibrados y que no hierva. Acá estamos sirviendo el Tía María casero. Caserito. ¿De qué está compuesto? Y el Tía María se hace con café, té. Primero se hace el almíbar con agua y azúcar y un poquito de esencia de vainilla y después se le pone café y té y esos 2 ingredientes nomás. Y después cuando se enfríe el alcohol. ¿Es para corajudos o es para cualquiera? No, este está hecho suave, está hecho para la ocasión, pero se lo suele hacer dependiendo del alcohol que uno le pone, queda más fuerte o más suave. La batata, ¿cómo se prepara? Sí, bueno, estas son batatas que son simplemente lavadas y son hechas al rescoldo. En este caso se hace un pozo que hace como de horno, se le hace mucho fuego durante 3-4 horas, después se limpia y se pone la batata y se tapa y se vuelve a hacer fuego arriba, cosa que mantenga el calor. Y eso 3-4 horas, ahí hace como un horno y se cocina. ¿Cuál sería el compañero ideal para la batata? No, este se puede comer sola, a toda hora, de postre. Generalmente lo hacían eso, tirarlo a las brasas ahí y salían, digamos, una batata al rescoldo. Entonces se abría así, se comía directamente. Ahora usan cucharita, antes se comía. Esto es para la ida, mira, están peladas estas, como el año pasado. No nos podemos poner a pelarla este año, sí, gracias a tu secreto.